Nacional de Iguaçu Park. Arjantin'le Brezilya arasında bu tür şelalelerden birkaç tane olduğunu gördük. Ve onlardan birisi de bu. Cuaza. Evet, hala Arjantin tarafındayız ve Arjantin'le ilgili söylemediğim birkaç şeyi de söylemek istiyorum burada. Coğrafi keşiflerden sonra İspanyollar, Portekizliler, İtalyanlar Güney Amerika kıtasına kolonist olarak gelmişler. Bilhassa İspanyollar burada İspanya'daki gibi Sevilla, Cordoba gibi şehirler kurmuşlar. Portekizliler de Brezilya'yı tercih etmiş. İtalyanlar yine kuzeylerde bir yerlerde kalmışlar. Tabii kolonistler arasında savaşlar olmuş ve bugünkü Arjantin kültürü ortaya çıkmış. Nüfusu 40 milyon olan Arjantin'e İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da göçler olmuş. 300 bin Yahudi örneğin buraya göç etmiş. Almanlar göç etmiş. İngilizlerden göç edenler olmuş. Yani çok karışık bir toplum. Ve bunlar hepsi İspanyolca konuşuyorlar. Hava 35 dereceden aşağı değil ve oldukça da nemli. Yine barajın bir başka bölümündeki şelaleyi görüyoruz. ...175 milyon nüfuslu dünyanın 4. büyük devleti. Toprakları da 8,5 milyon kilometre kare. Bu ırmakların çoğu yağmur ormanları, Amazonlardan geliyor. Portekizliler Brezilya'yı sömürge haline getirmişler coğrafi keşiflerden sonra. Ve buranın dili Portekizce. Yine dinleri Katolik. Kıyılarının uzunluğu da 7.000 kilometreden fazla Brezilya'nın.
dereceden fazla bir sıcaklık ve %70-80'de nem var burada. Rio Iguazu şelalesi 3 kilometre eninde, 91 metre yüksekliğinde ve saniyede 4,5 milyon litre su akıtıyor. Foz de Iguazu, Brezilya. Bu şelale Arjantin sınırına yakın. Evet, görüldüğü gibi burada yine çeşitli subtropikal iklim kuşları da görülüyor. Brezilya 8,5 milyon kilometre kare ve 175 milyon nüfuslu, dünyanın 4. büyük ülkesi demiştik. Foz de Iguazu'da gezerken bu atlet tişört satan bir yerler aradık. Brezilya'nın iklimi bilhassa buralar subtropikal bir iklim. Brezilya'nın çevresinde Bolivya, Kolombiya, Guyana, Paraguay, Peru, Suriname, Uruguay ve Venezuela bulunuyor. Name, what is that? Is it tea or coffee? Baharat işte. Brezilya.